K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Ki'elk li Jesus aran ut koho sa' xteepal Tiro ut Sidón. Ut jun li ixq aj Kanahán ki'elk sa' li na'ajej a'an, japjo re chi xyeeb'al: At Qaawa', ralalat laj David, chawuxtaana wu, linko' k'ajo' naq rahob'tesinb'il xb'aan laj tza. A'ut li Jesus ink'a' kixsume, ut eb' li xtzolom ke'jilok chi xk'atq ut ke'relaji ru. B'aanu usilal re xb'aan naq japjo re chiqix. Kixye li Jesus: Maab'ar taqlanb'ilin chaq, ka'ajwi' rik'ineb' li karneer sachenaq, a'eb' laj Israel. Kichalk li ixq, kixwiq'ib' rib' chi xloq'oninkil ut kixye: Qaawa', tenq'ahin. Kichaq'ok li Jesus: Moko us ta xmaq'b'al xwaheb' li alal k'ajolb'ej re xk'eeb'al reheb' li kok' tz'i'. Yaal, Qaawa', ab'an eb' li kok' tz'i' neke'xwa' ajwi' li xk'aj li wa nat'ane'k rub'el xmeexeb' laj eechal reheb'. Ut li Jesus kixye re: At ixq, nim laapaab'aal, chi'uxq aawe jo' nakawaj. Ut sa' ajwi' li honal a'an kik'iraak li xko'. Raatin li Qaawa'.